So, today marked the second day of witnessing the answered prayers of thousands and thousands of prayer warriors who have been spending their times in prayers, kneeling down with tears, envisioning this conference. And here we are witnessing the fruit of their prayer. And we are so fortunate and we are so blessed that God has guided us thus far. The second evening of the fifth International Biblical Missionary Church Annual Mission Conference 2023. Aduga mayam asida lakpiriba ichin inao, marup mapang, oja, loinamakpu Ishorgi mingda aihakna taram taramna welcome toujari. Aduga aina haijaningbadi, akhoina pirangga loinana prarthana tourambase aremba natte. Ishorna ngasi akhoigi prarthana je ningsingbi hairaga akhoi mayamse ana ayek leitana akhoi sigi maphamsida Ishorbu thagatningai oina akhoina laksinbaje, it's a kind of blessing. Aduna Ishorbu yam thagatli. Aduga aikhoi compare taraftagi aina haijaningba amadi time constraint na maram oiduna akhoise matam khudingda Meiteilonda announce toubase ngamjade, waroubiba yade. Adugidamaktasu aihak akhoibu ngakpiu haina haijari. Aduga kaigumba matungdasu information darkar taba leiba taradi suksoi soidana akhoi mayamna Meiteilonda suksoi soidana adum haijabigani haina haijari. And with this, I, Hoineiling Haokip, along with my evening co-host, Sir Higgins, would like to extend our greetings to each and every one of you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Thank you. Hello. Good evening. Nabonchauvin nilhah pha. Hallelujah, tiu te. Hallelujah. Na o ging hi be. Asam in sam vo thum ve. Hallelujah. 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 Nilhah pha ipeu Pathen tha lang. Tujan program achom lam tah in phung lhang kate. Date 10 February 2023, evening service. Opening prayer, Pa Solomon, Pastor of Parbung Moreh. Praise and worship team, Wangkhei Church. Chule aban le special number, Miss Soinu K Kotjim. Ama hung in tin, chuche kichai chai le offertory prayer, Pastor Thangtinlal K Molhoi, aman neipi kit diu hin tin. Chuche kichai chai le speaker pa phat hung in tin, tulai speaker ipu, thuseipi diu, Reverend Doctor Donald Deplo Lee. Chuche speaker phat kichai chai le closing prayer hung in tin, chuche Pa Goulam, Pastor Tuilin Phai. Tuni lha hi mipi ten collection, offering ibol diu ahi ti jong chu in het diuvin Pakai min masan hetsahna le temna hung kinei in ahi. Tuna masapen in opening prayer, Pa Solomon, Pastor of Parbung Moreh, aman opening prayer bol dingin stage sung la kipa min te. Taona nei u hite. Vana um ka Pau Pathen, hatchungnung pen, nei ngailutnau kidang tah ka chang uvin, tuni lha phat tah in jong hiche Fifth Mission Conference mang thei dingin le Pakai, tuni lha phat tah jong nangma houkhom thei dinga houbung mithengte ho dama nei koi jeh uvin namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Tuni lha phat tah kakimanchahna ding uva hin nangman vaihom dingte ho mangchan lang, lasa dingte ho phatthei neiboh uvin lang, thusei dingte ho nangman kithopi in tin nahenga kahung taovin ahi. Pakai, kabonchauva hi sung le poi, snow pa thei boina ho jat chom chom ho toh neichom khen uvin lang, lolhing tah le Pakai, nangma kahounauva hin nangma santhei dol tah in neimangcha uvin tin kaphat ho jouse nakhut a nakivopsan, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kipa umin, taona lungmon umtah chu inei tauvin, hojikti Ishor thagatpa je isei oina Wangkhei Church na pubirakani. So let's prepare our heart and soul with songs and music, and let's welcome the Wangkhei worship team to lead us in worship. Hallelujah. Hallelujah. ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ꯫ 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 Yes. ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯦ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯇꯥꯕꯗꯤ, ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯔꯦꯗꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯕꯣ? Are you ready? Yes, hallelujah. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗ ꯊꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅꯨꯑꯦꯜ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ꯫ ꯌꯦꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯈꯨꯜ ꯇꯥꯜꯂꯁꯨ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯁꯨ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯈꯨꯜ ꯇꯥꯜꯂꯁꯨ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯁꯨ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯨꯑꯦꯜ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ, ꯈꯝꯊꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯦ ꯅꯪꯅ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯨꯑꯦꯜ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ, ꯈꯝꯊꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯦ ꯅꯪꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥꯟ ꯂꯥꯜꯂꯁꯨ, ꯑꯩ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯔꯛꯇ ꯐꯥꯎꯔꯁꯨ, ꯃꯩꯔꯤꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯜꯂꯁꯨ, ꯑꯩ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯔꯛꯇ ꯐꯥꯎꯔꯁꯨ, ꯃꯩꯔꯤꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯨꯑꯦꯜ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ, ꯈꯝꯊꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯦ ꯅꯪꯅ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯨꯑꯦꯜ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ, ꯈꯝꯊꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯅ ꯂꯣꯠꯀꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯀꯅꯤ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯀꯅꯤ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯀꯅꯤ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯀꯅꯤ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯅꯣꯡꯊꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯄꯜꯂꯣꯟꯅꯁꯨ, ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯨꯊꯕ ꯉꯝꯈꯩꯅꯁꯨ, ꯀꯔꯤꯅꯁꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯒꯤ, ꯏꯝꯃꯥꯅꯨꯋꯦꯜ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ, ꯀꯝꯊꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯦ ꯅꯪꯅ, ꯏꯝꯃꯥꯅꯨꯋꯦꯜ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ, ꯀꯝꯊꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯦ ꯅꯪꯅ꯫ Hallelujah. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ Yes, hallelujah. Meiteilon ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯣ꯫ Yes, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯝꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯝꯃꯒ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯡꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯃꯤꯟꯅꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ Hallelujah. Yes. ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯕꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝꯁꯨ, ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯄꯥꯊꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ, ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝꯁꯨ, ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯄꯥꯊꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ, ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯛꯂꯁꯤ, ꯆꯣꯡꯂꯁꯤ, ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤ, ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ ꯁꯛꯂꯁꯤ, ꯆꯣꯡꯂꯁꯤ, ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤ, ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ Say, one, two, three, go! ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨ-, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ, ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤ, ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, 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 ꯍꯥꯂꯦꯂꯨ-, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨ-, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ, ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤ, ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯏꯪꯊꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ, ꯂꯥꯛꯂꯣꯅ, ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯖꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ꯫ Say, come on! ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯏꯪꯊꯕ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯡ, ꯂꯥꯛꯂꯣꯅꯦ, ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯖꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ꯫ ꯁꯛꯂꯁꯦ, ꯁꯛꯂꯁꯤ, ꯆꯣꯡꯂꯁꯤ, ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ ꯁꯛꯂꯁꯤ, ꯆꯣꯡꯂꯁꯤ, ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ Say, one, two, three, go! ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯉꯝꯕꯩꯅ ꯇꯦꯟꯕ ꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯁꯍꯔꯒꯨꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯉꯝꯕꯩꯅ ꯇꯦꯟꯕ ꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯁꯍꯔꯒꯨꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯁꯛꯂꯁꯤ, ꯆꯣꯡꯂꯁꯤ, ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ ꯁꯛꯂꯁꯤ, ꯆꯣꯡꯂꯁꯤ, ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ Hey, one, two, three, go! ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ꯫ Hallelujah! Hallelujah! ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯁꯦ꯫ Hallelujah! Yes! ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯛꯏꯕ ꯂꯣꯟꯁꯦ, ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯛꯏꯕ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒꯤ ꯏꯁꯩꯅꯦꯕ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯏꯁꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯛꯄ ꯏꯁꯩꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯏꯁꯩꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯁꯛꯄ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯏꯁꯩꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯊꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ, ꯕꯥꯏꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯒꯜ ꯀꯧꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯒꯜꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯒꯜꯒꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ, ꯄꯥꯋꯔꯐꯨꯜ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯁꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯁꯦ꯫ Yes. ꯖꯦꯍꯣꯚꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯆꯩꯔꯦꯡꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ꯫ Jehovah ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯆꯩꯔꯦꯡꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ ꯏꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ ꯏꯒꯜ ꯀꯧꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯣꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯣꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯨ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪ ꯏꯀꯜꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯒꯨꯝ, ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯥꯍꯣꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯡꯍꯟꯕꯤ꯫ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯀꯜꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ, ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯦꯍꯣꯚꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯂꯥꯅ ꯏꯀꯜꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯒꯨꯝ, ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯥꯍꯣꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯡꯍꯟꯕꯤ꯫ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯀꯜꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ, ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯦꯍꯣꯚꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯣꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯣꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯨ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ ꯏꯒꯜ ꯀꯧꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ ꯏꯒꯜ ꯀꯧꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯠꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯣ, ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ꯫ Hallelujah. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ enjoy ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯝꯊꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ Thank you, thank you. Wangkhei Church member, thank you. God bless you all. Tun program ban chalu tin. Tua hi usher ho amasapen in, nunglanga um ho usher ho, nunga ho, golang ho collection bol ding hijin, nangho chu amasalang la hung ta diu le chun kipa minte. Usher ho najah uva le, hilanga hin, malanga hin hung leu chun kipa minte. Tua hi collection bol diu hin, hiche sunga hi mipin collection bol sunga hi lasah vahchoi la khat ngai diu hin tin. Usher ho chu lungset tah in langa hung doh masa leu chun kipa minte. Hiche sunga la isahpeh diuvin, nungah Miss Choinu K. Kotjim. Ama mai mo. Miss Choinu. Pathen vahchoi la dingin, vahchoi la sa dingin, ama langa kakouvin. Hiche sunga hi usher hon collection in bolpeh diu ahi. Nungah Choinun la sa sunga hi usher hon collection an bol diu hin, mipi hon inei khamkham Pakai lenggam a dinga inapeh cheh diuvin temna hung kinei in ahi. Nabonchauvin jan pha. Pathen vahchoina dingin Pakai jin ati a kagam hin ti la hi kan sah ding ahi. Pakai jin ati, kagam lhun ding kon le, Gam lhun ding kon le khat le khat kihou. Khat le khat kihou. Kipe toto ding a te chu ahung lhung ta. Velvin phat nei dan hi, kotbul ahung gei ta. Khovah lhapai ding ahi ta. Ngaito phat nei dan hi, hung hung loi ka ding. Naki in ahung to na le. Pakai sin ati, ka gam lhun ding kon le, melchihna mu kidang. Tuhin lhempung ding, ngailutna dai ding, a te chu ahung lhung ta. Velvin phat nei dan hi, kotbul ahung gei ta. Khovah lhapai ding ahi ta. Ngaito phat nei dan hi, hung hung loi ka ding. Naki in ahung to na them. Ngaito phat nei dan hi, hung hung loi ka ding. Naki in ahung to na them. Ka kipah e. Pathen henga taona, kipehna khamkham a itodoh ho lhanna hin nei inge kati. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna ka chang uvin, tuni jan in jong mihem tamtah in Pakai, apeh nom a, ato nom a, ato thei lou laijin, nangin IBMC a houbung mitheng tahsan chate ho Pakai, na lenggam a dinga, muthim gam selvahna dinga Pakai, tuni jan in ka kipehna khamkham u le ka kiphalna khamkham uvin kahin tohkhom uvin, tuni jan in hiche sum kahin toh ho hi Pakai themcha hijongle Pathen nangin mengcha in nang phattheiboh in lang, Pakai hiche sum ho hi nangin lhagao mangthai ding tamtah huhdohna a ka mandoh theina Pakai nangin phattheiboh a supung dingin na khut a kan lhan in kahi. Tuni jan a hitobang phat pha neipeh uva, hitobang a ka kiphalna khamkham uva kahin sekhom ho jouse hi na khut thenga kahin lhan uva, hijeh a chu eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Vahchoi la eihin sahpeh uva chule maicham taona eihin neipeh teni u chunga kipa thu isei uvin, Pathen in phattheina boh u hen lang. A time has come for us to ponder upon the word of God, which will be brought to us by a man of God, Reverend Dr. Donald W. Lee. And with honor, may I invite on stage Reverend Dr. Donald W. Lee to exhort us with the word of God. And in the meantime, pao eihin lepeh diuvin Pastor Rochung jong kahin kouvin. Please, sir. Good evening. Hello, hello, hello. Ahung kikhom a mipi jouse nilhah pha. You have no idea how much joy it gives me to be with you tonight. Ka kipana te ho, nangho lah a ka lhah a, ka um a, ka kipana te ho hi, ichan gei a len hitam ti chu nahet lou mei thei u ahi. One year ago, I tried to come. I came to the airport in Bangalore. They wouldn't let me in. Hiti chun, kum masa a chun, ka hung nom in, Bangalore gei ka hung tan, ahinlah Bangalore a kona eisol le tauvin ahi. Three years ago, I was here. Kum thum masangin kana hung tan. And the Lord made me sick. Hiti chun, Pathen in eina dammo sah in. And T.A. Langam's brother's family, Lund, they took care of me and treated me like a king. Hiti chun ka dammo pet chun, Reverend Doctor T.A. Langam upa, Pa Lun in, a insung mite toh leng bangin eina jen uvin, eina khohsah uvin ahi. So many of you, I feel like, are my family. Hiti chun nangho jouse tamjo hi keiman ka insung mi tabanga ka gel ahin. Especially TL and Ruth. Akhatna in, Reverend TL le Madam Ruth ahin. I have known Angam for almost 20 years. Hiti chun Reverend Doctor TL Angam hi kum 20 masanga kona ka het ahitan. And I have seen the Lord touch his life. Chukit le Pathen in amanchah dan, keiman jong ka mun, ka hen. Back from the days when he was a single man. Hiti chun agollhan lai a konin. And God's hand is upon this man. Chukit le Pathen khut chu hiche mihempa chunga hin aum jingin ahi. And I'm so proud of his wife. Chukit le aloinu jal in, aloinu jong ka kiletsahpi lheh in. When I was sick here and then I went to Bangalore. Hiti chun Manipur a ka dammon Bangalore a ka kile chun. Ruth was taking care of me. She came every day to see me in the hospital. Hiti chun hospital a ka um lai chun Madam Ruth hin keima chu hin vil jingin eikhohsah lheh in ahi. And I remember one day I was laying on the gurney for some test. Hiti chun keima laboratory a test bol dingin ka kijam pet chun. And I was thinking of my wife, and tears were running down my cheeks. Hiti chun keiman ka loinu ka geldoh in, ka mitlhi alongin ahi. And Ruth was there with me. Hiti chun Madam Ruth hi ka koma aum in. And she said, "It'll be okay." Hiti chun ima boi lou ding ahi, atin ahi. And she comforted me. Hiti chun aman eilungmon sah in ahi. So Angam and Ruth are like my children, like my son and daughter. Hiti chun, Reverend Doctor TL Angam le Madam Ruth hi kei dinga ka chate tabang in, ka cha tabang bang chu ahi jingin ahi. And I have met Angam's brothers and sisters, and I can't keep track, there's too many of them. Hiti chun, Reverend Doctor TL Angam te ucha hi atam behseh chu, akoi, koi chu koi hitam ti ka he jou tapon ahi. So it's my privilege to be here. Hiti chun hilai muna keima jong ka pan thei hi, kei dinga thil phatah kipa um tah ahi. And before I start my message, I want to pray. Hiti chun, Pathen thu a ilut masang un taona ka mang nom in ahi. Lord, we thank you for your word. Pakai, nangma thu jal in ka kipah uve. We thank you that your Holy Spirit is our teacher. Hiti chun, Lhagao Theng hi keiho eihil le apan jeh in ka kipah uve Pa. I ask that you would guide my words tonight. Hiti chun, tuni nikho a ka seidoh ding nahi na thu hi nangma nei lamhil jing ding hi ka tahsan in. I pray that you would guide the translation of Rochung. Hiti chun, keima hi na thu Pakai translate hin bol ding pa jong nangma na manchah a. We are only your servants here to be used by your hand. Hitichun keiho hi nasoh maimai u, nangman neimanchah u nasoh maimai u chu kahin. May you have your way this evening. Hitichun nangma lam lungdei lama eipuihoi tauvin tin. In Jesus' name we pray. Pakai Jesu Christa mina kataovin ahi. Amen. As you know, the theme for our conference here is Standing in the Gap. Tu chunga eiho conference a ithupiu chu ahile, hiche laiya imu u Standing in the Gap ti hi ahin. So we're going to read that scripture again this evening, Ezekiel chapter 22, verse 30. Hitichun tunia ithupi diu jong hi, hichea kona kahin simdoh ding ahin tin, Ezekiel bung 22, chang 31 kahin sim ding ahi. Up to 31 already. Hung simdoh inge katin, Bible choi jousen jong, ina hetsau hijongle phohdoh uva, ihet be cheh nading un ina simkhom ding uvin, Pakai mina temna kahin nei ahi. Ezekiel bung 22, chang 30. Agam chu kasuhmang hel louna ding tin, amaho lah a chun, apolgena tungdoh ding le agamsung dinga, kamasang akeh laiya pang dingin, mi kahol vangin, khatcha jong kamudoh deh poi. Hijeh chun kalunghimona kanotkhumin, kalungsat meikong tobang chun amaho kaleogep jengin ahi. Achonna lamlhah bangbangin alujang uva kale khuppi in ahi, tin Pakai Pathen in aseiye ati. Standing in the gap includes praying for people. Hiche palaiya din kiti hin midang dinga taopehna jong chu apangin. And it also includes taking the right action that God would have us to take. Hitichun lamdih le lampha ijot theina ding, Pathen lungdei lam ijot theina ding jong chu apangin ahi. And I want us to take some certain action this evening. Hitichun hichea kona hi keiman jong Pathen thua kahin sei ding ahin tin. Last night, Brother TL spoke to us about Moses, whose arms were held up by Aaron and Hur, from Exodus chapter 17, verse 11. Exodus bung 17, chang 11 a kon chun jani Reverend Doctor TL Angam in jong, Mose, ama, hiche Amalek mi toh gal kisat laiya, akhut atun u chu, akhut adoppi u chu ahin seitan. And I want us tonight to have a special prayer. Hitichun tuni nikho a hi Pathen koma itao diu jong, giltah a itao ding jong kanom in ahi. There is one amongst us whose wife has a tumor in her head that cannot be operated on. Hitichun eiho lah a isopite ho khat, aloinu brain cancer, brain tumor anei jeh chun operation jong kibol thei louva, serious tah a um khat aumin. And I'm going to ask Brother Brandon to come and stand here representing his wife. Hitichun ama loinu hi tutah a hi brain tumor cancer anei a, kijen lai a um hijeh chun, ama ajinu hung hiti hijongle ama khel a, ajipa dinga hi, tuni nikho ajinu dinga hi, taona iman diu ahi. I'm going to have him hold his arms out, turn around. And I'm going to have whoever feels led to come and hold his arms while we pray for his wife. Please come forward. Hitichun aloinu dinga taona iman diu hijeh chun, akhut itiuva taona imanpi diu hijeh chun, ama dinga, aloinu dinga, adamna dinga taopi nom jouse chu hilanga hung leu chun kipa um inte. Many will come and pray. Hitichun aloinu damthei nading eihon taokhom u hi, taokhomna nei u hitin. Houlhacha ho bou hilou, koi tabang Pastor Brandon loinu damthei nadinga, keiman jong kataopi ding ahi ti nom jouse hilanga hung untin, aloinu dinga taona ineipi diu ahi. And everyone else, I want to ask you to put your hand up towards Brother Brandon, remembering his wife. Hitichun hung thei ti hijongleu chun gal a kona ikhut jelam cheh dom u hitin, aloinu dingin taona imanpi diu ahi. And I'm going to ask all of us to pray in union. All together we'll pray the words that God is putting on our hearts, and then I will close. Hitichun lungthim gil tah in aloinu dingin tao u hitin, kilungkhat tah in, keiman achaina kahin sim ding ahi. We'll let them pray first. Pakai, Pakai, we come to you this evening and we ask for Brandon's wife, Becky. We ask that you would touch the tumor that is in her head. We ask for your will to be done. We ask for healing. We ask that you would do what only you can do. You are the one in whom we trust. We know that Jesus is the healer. And so we put our trust in Jesus Christ tonight. And we ask for your mighty, miraculous working. Oh, Lord God, we pray these things in Jesus' holy name. Amen. Please make your way back to your seats. Thank you for your prayers. Thank you for loving us as you do. We are brothers and sisters in Christ. Please make your way back to your seats. Amen. Amen. Pastor Brandon loinu damna dinga taona pan hung la jouse chunga seijou lou kipa thu kahin phong uvin ahi. You see, I'm afraid that some of us feel that maybe the Americans, they are up here and we are down here, huh? Mi abang khat chun American gam mite hi sangtah a imu uva, eiho hi nemcha in kigel mai thei u ahin. That is not true. Hiche chu dihlou ahi. The Spirit of God lives in each and every one of us. Pakai Lhagao Theng chu milen chu kil mineo tilou a mi jouse chunga um soh kei ahi. He loves us all equally. Hiti chun eilungset nau jong kibang soh kei ahi. And I have to say that the church in America is in trouble. Keiman kaseidoh nom chun American gam a houbung jong tua hi boi pan ahitai. Many in the world think, "Oh, America, that is the Christian nation." Hiti chun mi vannoi leiset pumpi a miho jousen America gam a, American gam hi Christian gam ahi tin agel uvin asei uvin. America is no longer a Christian nation. Hiti chun America gam hi Christian gam ahi tapon ahi. The society has become secular. Hiti chun kakivaipohna ho jouse jong zalenna liberal hung hitan ahi. Even many of the churches are dead or dying. Hiti chun houbung tampi jong athi tultul jing tan ahi. Our young people are fleeing from the church. Hiti chun khanglai ho, khangdong ho jong houbung sunga kona ajamdoh pan tauvin ahi. And I know that many of you pray for the church in America. Keiman jong katahsan in America houbung dinga neina taopeh jing diu ahi. And we desperately need your prayers. Hiti chun nataonau chu kangaicha jing nalai uvin ahi. And you see, standing in the gap is praying for each other. Hiti chun phalai a ding ding, ahom lai a ding ding, ti hi khat le khat kitaopehna jong hi panga ahi. You standing for us. Nangho keiho dinga nadin uva. And us standing for you. Chukit le keiho nangho dinga kadin diu. Just as you have stood for our sister Becky here this evening. Hiti chun tuni Pastor Brandon loinu a dinga idin uva itaopeh tabang u chu. Now I want us to think again about Ezekiel chapter 22. Hiti chun Ezekiel bung 22 gel phakit u hitin. I went back and read the context of this verse. Hiti chun a context ho hi hung sei u hitin. God was looking for people to stand before him on behalf of the people of the land. Hiche gam sunga mipi ho thakhel dinga Pathen masanga ding ding Pathen in mite ahin vet a chun. He wanted people like you and me to pray before him on behalf of the land. Hiti chun agam sung mite jouse thakhel a dinga chu nang le kei tabang hi Pathen koma tao dinga Pathen in adeisah ahin. He was looking for who would pray. Because no one was doing that, God poured out his anger on those people. Hiti chun Pathen in ama lunggel banga mipite hon abol talou jeh chun Pathen lunghanna chu mipite chunga achutan ahi. The people of that day were just like the people of Noah's day. Hitichun hiche lai khang a mipi ho chu Noah khang lai mite tabang chu ahi gam tauvin ahi. Genesis 6:5 tells us what the people of Noah's day were like. Genesis bung 5 chang 6 a chun hitin Noah khang lai a mipite ho chu iti ti uvam ti chu Bible a Genesis bung 6 chang 5 a imu uvin ahi. Keiman hung simdoh ing kate. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho kho a alunggel, alungput akilou jeng bou ahi chu amudoh tai. All the people were thinking and doing only evil all the time. Hitichun mihem ho chun thilse lam, thil phalou lam seh seh chu abol uvin hinkho amang tauvin ahi. We live in a time and a place where so many people are doing only evil all the time. Hitichun tu khang jenga jong ichennau iumnau mun jouse a hi mi tampin thilse, thil phalou jeng bou abol uvin ahi. I don't know about your place. I don't live here. Nangho gam a itobang ti ham, kachen lou jeh chun keiman kahepon ahi. But I know that in my place, the young people are running from the church. Hitichun keima gam a vang, khangdong, nungah gollhang melhoi tah tah ho jong, houin, houbung a kona hi, jamun houin a kona hi. They're running to a worldly life. Hitichun Pathen lungdeilou lam, leiset chung chondan a hi ajamlut gam tauvin ahi. How many of our young people are simply living to make themselves happy? Hitichun hiche lai a jong hi, akikhom u lai jong hi, khangdong mi ijat, eiho nopsahna ding seh seh a i um u, mi ijat i um u ham? So many no longer care to obey the Lord. Hitichun khangdong, chukit le akikhom mi tamtah in Pathen lungdei lama hinkho man ding chu agelkhoh tapouvin ahi. Many are just trying to get rich. Mi tamtah in a inchen diu seh le, ahouna diu seh seh chu agelkhoh tauvin ahi. Many young people are breaking all the rules and they don't care about the consequences. Hitichun mi tamtah in Pathen lungdei lam hitalou, Pathen lungdeilou lama hinkho amang uvin, hiche ahung soh ding thil chu, gotna chu akicha tapouvin ahi. So my challenge is to each of us tonight, will we be the one that stands in the gap? Hitichun tuni nikho a hung kikhom a mipi ho jouse koma kacho nomna chu, a-ong laiya, ading dinga ikigot u hinam? It is not just the pastor who should be standing in the gap. Houlhacha pastor ho seh seh a-ong laiya ding ding ahipouvin. We are living right today in a country with over a billion people. Hitichun crore mi tamtah umna chenna gam a i um u ahin. There aren't nearly enough pastors. Hiche gam a, ahom laiya, a-ong laiya ding dinga, pastor lhingset inei jou lou u ahi. And you talk to each one of these pastors, they are working night and day, and they're so busy they hardly have time to spend with their family. Hitichun hilaiya um pastor houlhacha ho jouse hi, sun le jan a, Pathen lenggam a dingna atou a, a insung mite toh nomtah a umkhom lou tamtah um ahi. God is looking for whoever is willing. Hitichun Pathen in jong, koi hi palai a dinga, ong laiya ding ding ham ti chu Pathen in jong avet jing ahi. There are young people walking these streets. Khangdong mi tamtah hiche lampi a hi avahle le uvin. Maybe they're causing some trouble. Hitichun amaho hin boina jong asem maithei u ahin. Who will stand in the gap for that young person? Hitichun hitobanga thilse bol ho dinga hi, palai a ding ding, ahom laiya ding ding koi i um u ham, koi ding ding ham? Who will pray for that person every day? Amaho aniseh a taopeh ding koi um ham, koi hi ding ham, kon ataopeh ding ham? Who will even go and boldly tell that person, that young person, that you are praying for them every day? Hitichun hiche laiya thilse bol ho, thilse bol a vahle le ho hi, keihon kataopeh jing uve ti hi kon asei ding ham? God is looking. Pathen in avet jing ahi. He's looking for the people who will stand in the gap. Hitichun Pathen in hiche ahom laiya ding ding, Pathen in eivet jing u ahi. Will you stand in the gap for someone who is not with Christ today? Hitichun Pathen tahsan lou lai ho, huhhingna neilou lai ho dinga, palai a, hom lai subit a ipan thei diu hinam? Every believer in Christ must be someone who stands in the gap for others. Hitichun, Christa tahsan jouse, Pathen cha kahi ti jouse hin, hiche hom lai a ding ding le, amaho palai a ding dinga, ikigot soh kei diu ahi. Who is our example? Who is our example? Hitichun koi hi eihon tekahna iman diu ham? Jesus was our example. Hitichun Pakai Jesu Christa chu eiho dinga vetjui thei ahin. Who did he stand in the gap for? Ama chu koi ding, koi ho ding jeh a chu ahom lai a chu ding aham, palai a pang aham? If Jesus stood in the gap for you, please raise your hand. Hitichun koi tabang Pakai Jesu Christa chu keima a dinga palai a pang ahi ti jouse khut ga tung u hite. He stood in the gap for every one of us. Hitichun Pakai Jesu Christa chu nang le kei dingin palai a pangin. Who will we stand in the gap for? Hitichun koi a dinga, koi a dinga nangho palai a napan diu ham, napan u ham? Will we intercede for them before the throne of God? Hitichun Pakai Jesu Christa masanga. Now I know you intercede for those in your family. Hitichun, eiho jouse hin insung mite dinga palai eidin u katahsan in. But what about those people on the outside? Achutile insunga eidin u ahile, achutile polanga Pakai Jesu Christa tahsan lou ho dinga koi ding ding hitam? Do we care what their eternity will look like? Hitichun, amaho khonung hinkho ding chu itobang ham ti chu ihet u ham, igel u hinam? Will we pray for people who are not like us? Hitichun eihon, Christa tahsan lou ho, eiho tobang hilou a, midang ho ding itao teng ule. In India, my observation is that Christianity is in groups. Hitichun keima amudoh in India gamsunga hi, eiho Pathen nungjui ho jouse hi atumtum ma i um uvin. And very seldom does the gospel move outside of that group. Hitichun, hiche kiloikhomna a kona chu apot jong, apolanga um jong um kit in. Now, praise the Lord, we have more than one language group here tonight. Ahinlah Pathen kathangvah in tuni nikho a hi pao kibang tamtah i umkhom uvin, i kiloikhom uvin. Do we have any Kuki here tonight? Kuki mi ijat i um uvam? No? I um lou u ham? Oh, yes. Do we have any Nepalis here tonight? Nepali mi ijat i um uvam? Some or no? Some. Some. What other group do we have here tonight? Adang Meitei group. Meitei. Could you please raise up your hand? Okay, thank you. Okay. Are most of the Meiteis believers in Christ? No? Yeah, all of them. No, the ones that are here tonight. Yeah, yeah, yeah. But what about the ones outside? Ngasi sida leitaba Christa thajadabasinggidamakta kamai tourani? Can we, as a tribal person, pray for an unbelieving Meitei person? Hitichun eihon, Meitei ho, i sopite ho, Christa tahsan lou ho dinga i taopi jiu hinam, i taopi thei lou u ham? We know it's possible for Meitei to become believers because we have some sitting right here. Ajeh chu amaho Christian hung hi diu hi, ahi thei lou ding lampi um thei lou hi. Ajeh chu tunia Christian hisa sopi phabep jong eiho lah a pangsa hitauvin ahi. I am aware that it might be dangerous to share with someone who's not a believer today. Hitichu keima hi Pathen tahsan lou ho, i sopi ho koma Pathen thu kasei ding hi hahsa mai thei ahin. Jesus gave his life so that we could have life. Ahinla Pakai Jesu Christa chun nang le kei dinga hinkho thah i nei thei ding uvin ahinkho ana phaldoh in ahi. And some of us here may suffer so that others might have life. Hijeh chun eiho lah a jong Pakai Jesu Christan genthei athoh banga eiho jong genthei thoh uva mi phabep dinga phatchomna hithei ahi. I know a man who was a missionary reaching a tribal group in Andhra Pradesh. Keiman Andhra Pradesh a mi khat kahen, hiche thinglhang mi ho koma Pathen thusei a kalsong a. He was working in a remote village area. Hitichun aumna gam chu gam nommo tah, gam hahsa tah khat a um ahin. And he was living a little ways out where his children could go to school. Hitichun ama umna chu achate school kai theina ding lampi khat a, mun khat a um in. And every day on his two-wheeler, he would come from his home to the village, do his work there, and drive back on his two-wheeler. Hitichun umna ko, amuna kona chu, a Pathen thuseina, khosunga chu agache jin, ahung kinungle jin ahi. And some in this village were coming to faith in Christ. Hitichun hiche khosunga chu Pathen tahsanna jong hung um pan tan, tahsan jong. And there were some from a certain group that I will not name who did not like what was going on. Hitichun Christian ahung hi phat uva chun so, hiche khosung mama chun sopi pep chu thil umdan chu anom tapouvin, aphatsah tapouvin ahi. And this is not a story that I heard from some other person. I heard it from the man himself. Hiche thusim hi midang a kona kajah son ahipon, ahinla hiche Pathen lhachapu a kona chu kajah son ahi. One day, as he was driving his motorcycle along, going home, the opposition people were preparing for him. Hitichun ama hin, hitichun anatoh jou hin, Pathen thu asei jou hin, a in langa a motor atol in, ahung kile tan ahi. It was just at that time of day when it's starting to get dark. It's not dark yet, but it's just starting to get dark and you can't see very well. Hitichun khojin kon, muthim kon ahitan ahinla, kho themthem akimu thei nalai jin. And those people stood on both sides of the road and they lifted up a wire across the road as he was going by. Hitichun ahung kile lang chun, kho ahung jin chip chip phat chun, ama muda holoi chun, alang langa khao akai tauvin ahi. And it caught him across the neck. Hitichun hiche khao chun alol a akai kha tauvin ahi, alol laitah in. And it should have killed him. Hitichun ama chu ana that gouvin, ana thi dih chan in ahi. And he said, "I had to lift my head way back and breathe through the hole that was in my neck." Hitichun keiman kangong chu van lang kaven, hitichun hahai a kahai jin. I had to watch the trees on the side of the road so that I could see where the road was because I couldn't look down because the blood would choke me. Hitichun keiman achung langa thingphung ho chu kaven. Hitichun kakoi lhah ahile, kathisan tamtah alon ding jeh chun, hiti keiman thing ho chu kave tan ahi. And he got home, and somehow his wife got him off of his motorcycle, his two-wheeler. Hitichun in chu nachangsal in alhungin, aloinun hiche agari neo a kona chu akai lhan. And a doctor came and treated him. Hitichun doctor ho ahung uvin, ama chu ana jen tauvin ahi. And miraculously, he lived. Hitichun kidang tah in Pathen lungsetna jal in adamdoh in ahi. This is a country where people will suffer for standing in the gap. Hitichun hiche gam hi Pathen a dinga palai a pang ho thoh gentheina mun khat chu ahi. So my challenge to us this evening is, who will be that one to stand in the gap? Hitichun tuni nikho a mipi ho jouse koma katem nomna chu ahile, koi chu palai a pang ding ham, a-ong lai a chu koi chu ding ding ham, ti chu ahi. God is looking for those people who are willing to stand in the gap. Pathen in ama palai a pang ding, chukit le ahom lai a ding ding chu Pathen in tuni nikho a jong eivet jing u ahi. I'm going to ask us all to stand this evening. Hijeh chun Pathen minin nabonchauvin nadinsoh kei diu hi kataona ahi. I want you all to close your eyes and bow your head. Hitichun imit u isin uva. Imit sin cheh ding uvin kahin temin. And I want you to ask the Lord tonight. Hitichun ilungthim sung uva Pathen koma idoh diu kanomin. Do you want me to stand in the gap? Pathen in aseijin, kapalai a pang ding le, ahom lai a, aong lai a ding dingin nakipal hinam, neilungset hinam, atin. And I'm going to ask those who believe that God wants them to stand in the gap to come forward here. Hitichun keima jong hi Pathen in apalai a dinga eipansah nomin, aong lai a eidinsah nomin ti eimu uva ahile, ilanga malanga ihung ding uvin, Pakai minin katemin ahi. Is there anyone who will stand in the gap? Hitichun apalai a pang dinga koi koi ium uvam, Pathen palai a pang dinga koi koi ium uvam? Please come forward. Imu uva ahile, lungset tah a masang langa ihung ding ding uvin, ihung ding uvin, Pakai minin kitem uvin ahi. Is there anyone willing to risk your life if that's what it takes? Hitichun, koi tabang Pathen a dinga hinkho pe nom, apalai a pang nom imu uva hijongle, ihung ding uvin, Pakai minin kitem uvin ahi. For many of us, this will be a moment of great decision. Hijeh chun mi tamtah dinga tu phat tah hi kigel lhah phat ahi. Are we willing to suffer for others? Eiho Pathen a dinga, Christa neilou laite a dinga, eiho ikipeh doh u hinam? Others are still coming. I'm asking you to just ask the Lord, would He have you to be the one that is willing to stand in the gap? Hijeh chun Pathen koma taovin hitin ilungthim sung uva, Pathen in keima hi apalai ding le aong lai a ding dinga eiphal hinam, eiphatchah peh hinam ti kigel u hitin. When we stand in the gap, we change the world around us. Pathen palai a ipan uva, aong lai a Pathen a dinga idin teng uleh, eihon leiset chung hi ikikhel sah jou diu ahi. And I challenge us all to stand in the gap for others. Hijeh chun kasopite ho, Pakai mina katem nomin, kachou nomin, midang a dingin, Pakai a palai a, ahom lai a ding dingin, kigel lhau tin kipedoh u hite. And I'm going to pray for those who have come and for all of us who are here this evening. Hijeh chun tuni nikho a Pathen palai a pang ding ho le ahung khom mipi, ahung kikhom mipi ho jouse dinga katao nomin ahi. Lord, there are many here tonight who have come to say that they're willing to stand in the gap for others. Sopite ho, ngailut umtah sopite ho, tuni Pathen palai a pang dinga hung kalsong ho jouse mi tamtah aum uvin kakipah in ahi. I'm aware that for some it may mean risking their life. Keiman jong kagel in, o, tuni nikho a kipedoh ho le hung doh ho hin, ahinkho hi, o, muthim gam a um ho dinga palai a, Pakai palai a pang diu ti hi, keima ahinkho kipedoh diu ti hi keiman katahsan in ahi. Lord Jesus, we need you desperately. Pakai, nangma kangaicha uvin ahi. We can't take one step without you. Keihon nangma jao louvin kal khat jengcha jong kasong jou pouvin ahi. We can't even pray one word without your guidance. O Pakai Pathen, nangma puihoina hilouvin thu khat jong kasei jou pouvin. Help us to see that our prayers are being used by you as you do your work in the world around us. O, hiche leiset kol ding le ana leng natohna dinga kataonau hi nei ngaipeh uvin lang, nangma nei sanpeh uvin lang Pakai. Apart from you, we are helpless and hopeless. Nangma jao louvin kahinkho hi panna bei le kinepna umlou ahin. But under your power, you can change the world around us. Ahinla, nangma thahatna jal a Pakai Pathen, thil ijakai kakikhelsah jou diu hi keiho tahsan ahi. Oh Lord, we ask that you would use these men and women here tonight to reach those around us. Pakai, nangma angsunga hung kipelut ho hi, nangma tahsan lou lai ho, nangma palai a pang dinga, nangman hatah a namanchah ding hi kataonau ahi. To stand in the gap for those who need you and your work in their lives. Nangma nangaicha jing ho le, nangma helou lai ho, ahinkho uva, hiche lai a sopi ho hin, na palai a pan diu hi ka taonau ahi, ka kinepnau ahi. We thank you for your guidance and your direction. Nangma mapuina le kaihoina jal in ka kipah uve Pa. And we bring these petitions before our Father in heaven in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Ijakai hi vana um ka Pau Pathen, Pakai Jesu Christa mina ka tao u ahi. Amen. Amen. Hichan chu tuni nikho a Keiho phat chu hitan tin, ka din pet pet hin information thupi tah khat ka pe nom in, hijeh chun phat ka hin lah pai ding hitan tin, amasan ngaidam ka hin thum in, tu chunga Pathen mapuina jal a anga veichenna mission conference i bol uva hi, mi jousen, ahung jou lou sopite ho, in a um ho, dammo jeh a hung jou lou ho, gam chom chom a i sopite ho hung jou lou ho vetna dinga hi live stream kibol a. Hiti chu YouTube dung, Facebook dunga vetna thei dinga hung kigong ahin. Hiche boldohna dinga hi tha tamtah alut in, lungthim tamtah alut ahin. Hijeh chun, eiho jong khat le khat i kisupport u angaijin. Hiche na ding chun, ahung kikhom ho jouse hi phone in kichoi soh kei uvam, khatvei i phone ho chu ga dom leu chun kipa um inte. Phone, smartphone o, Nokia ho, keypad ho hilou. Smartphone hung choi jouse. Kipa um e, Facebook account ka nei ti jouse khut ga tung kit u hite, i phone ho. Na, Facebook i lut teng ule, IBMC Global tin lang search bol leu chun kimu jing e. IBMC Global chu ga meh uvo, internet jong ahoi nan. IBMC Global, imu uva. IBMC Global umin, join, invite umin na. Lungset tah a, akikhom a, Facebook account nei jousen, hiche join hi, i meh cheh uva, i group uva hi, i jao cheh ding uvin, Pakai mina temna kahin nei jin ahi. Hiche Facebook a hi, tunia thupi kisei ho, lasa ho lim, mipi ho lim jouse jong, apet pet a upload in kibol jing ahin, hiche a kona i kidownload thei u ahi jeh chun, eiho, IBMC page, IBMC Global Facebook hi, YouTube hi jongle, subscribe nei bol uva, ina pan cheh ding uvin, Pakai mina temna kahin nei je, kakipah e. Thank you, sir, for the living sermon. May it be a life-changing message for all the people gathered here tonight. Chule pao eihin ledoh piuva, Pastor Rochung chunga jong kipa thu isei uvin, iboncha chung uva Pathen in phatthei eibohpi tauhen. Hello. Kipa um lheh jingin, tujan phatna program achaina lang hitan. Tun jing le jingkah dinga program ho jong hin simlhang kating. Amasapen in jingkah program kimanchah diu. Pung hi pung 7 a pat a pung 8 sung hiding ahin. Opening prayer hung masapen in tin hichea chu Pastor Puleijang aman eineipi diu hin tin, praise and worship team ho lasahna um intin. Chuchu kichai le solo Mr. Khominthang Alex DY Son aman eineipi diu hin tin. Ama kichai chai le speaker pa phat hung hin tin, speaker pa Pastor Brandon aman eilahpeh diu hin tin, jing le jingkah le speaker. Chu kichai chai le closing prayer, Pa Lalkhomang, Pastor CI Thu, aman eineipi diu hin tin. Tun, Pastor Rochung in ama phat chomcha ga kipeu te. Pastor John joh ahi. Check, hello. Amasan nilhah pha, nilhah pha eipeuva Pathen chu thangvahna sangpen ipeuvin. Tuni lha keiho, mi hung kikhom jat ho hi kahin sim uvin, Pathen lungset jal in, tuni lha hi itamna loi khat ahung hi in. Hichun mi 700 vel ho kikhom dan Pathen ithangvah uve, khat khat beng ute. Khatvei ga kinung hei uvin lang, anung lang ga ve uvo. Khatvei seh seh. Ading thei thei hung ding uvin lang kitong kha hih uvo. Kipa ume. Hichu tuni lha kipa umtah khat chu, tuni lha hi touna, eiho IBMC mission a kona hi chair hi 1000 tabang kilah hin, tukhun 200 val bep aumin Pathen ithangvah uvin ahi. Tengle tun kaseidoh nom chu ipi ham tile, tu chunga adeh a ngailut umtah Pakai lhacha hin, chutengle ahung kalsonga, ngailut umtah nu le pa, pi le pu, u le naote hon, keiho a kona kaga ngaichat khat chu ipi ham tile, mi tampi kikhom jiuvin, hintinla tahsa dammona tilouva, koima keima umden a, eima mimal a, eima deidei a umpa hi lungset tah a Pakai mina abol lou diuvin hetsahna kahin nei uvin, chukit le ani channan hiche program hung kichai chai tengle adeh a tohkhompi Pakai lhacha ho, pastor ho hin, evangelist, missionary ho hin, ga toukhom utin, phat chomkhat ga kimuto diuvin Pakai minin hetsahna kahin nei, kakipah e. Kipa umin, phulou a kho ho chu ngai tauvin. Tun phatchaina taona mang dingin Pa Goulam, Pastor Tuilenphai, aman eineipi diu ahitai. Phat kichai diu ahitai. Tuilenphai. Hello. Phat jouse jong nei jiuvin, keima Pa henga kilhadohna taona mang e taute. Hallelujah, loupi pen, jana adim ka Pau theng, nei lungsetnau kidang tah nei chan uvin Pakai. Keima ho, Mission IBMC Pakai, conference tiu Pakai, kahin man nauva, nikhat channa, nilhah geija phat te ho mangcha thei damna neipeh jal u kakipah in, Hallelujah, tin namin theng kathangvah in ahi. Ka Pau theng, hingjing hepa. Tuni lha phat hung kilhadoh jongleng Pakai, hita chu jan muthim kacholdohna dinguva nangma in kabonchauvin nei umpiu na Pakai. Dama jing khovah toh kilhona kajing thouva namin theng kathangvah uva nei, namaicham kahin bel kit kahsea nangma in nei umpi jing uvin tin hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min kataovin ahi.